Tengnga malem pon seppè, èbâli'i kobhurânna nyambi landhu'. Èkalè kobhurân ghellâ'. Ampon ètangalè'è batu nisannya bertuliskan nama sang istri. Èkalè. Jân abit, jân abit, jân dâlem, jân dâlem. Ma' cè' dâlem. Cè' rèng ghellâ' rèya yang sèyang ta' patè dâlem. Èkalè polè, subhanallah, bâdâ jenazah ampon angghuy kafan neng è kobhurânna sè binè' ghellâ'. Ta' nemmo pettè, nemmo jenazah laèn. Èabâs, jhâ' rèng ghellâ' angghuy pettè ma' satèya temmo angghuy kafan. Samponna ka'iyâ èbukka' lapis pertama dâri kain kafan sè èangghep binèna ghellâ' ka'iyâ. Èbukka'. Sèttong. Duwâ'. Sè kapèng tello' èbukka', robâ ka'iyâ aghântè robâna rèng lakè'. Calèmot salèrana ka'iyâ, adhi-kadhiyâ ghi' bhuru èsèksa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaulâ ghi' bhuru sempat atanya dâ' ka kèyaè. Ca'èpon sahibul haul neng arè mangkèn, Kiai Haji Muhammad Hasan Taha ka'iyâ adalah orang yang membimbing neng è dâlem tarekat. Orang yang mengajari tentang zikrullah. Orèng sè ngajhâk manossa abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ongghu ompamana sampèyan ka'iyâ èpanangalè'è akadhiyâ Sayyidina Ali bin Abi Thalib, maka sampèyan onèng jhâ' songghuna beliau ka'iyâ andi' kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau adalah orang yang sadar jhâ' songghuna tojjhuwânna Allah, maka nyambi manossa ka'iyâ sadhâjâna èghibâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bârâmpa bânnya' sè èkadzikir bân sampèyan, bârâmpa bânnya' sè èkalako dâri kabhâghusân bân sampèyan, ka'iyâ beliau juga merasakannya, beliau juga mendapatkan pa-ponapa sè èkalako bân sampèyan dâri kabhâghusân. Aponapa sabâb? Karena beliau pernah mengajarkan kepada kita zikrullah. Makennal dâ' ka abâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makennal dâ' ka abâ' dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Setiap sampèyan ashalawat, setiap sampèyan aibadah, setiap sampèyan ka'iyâ pasra dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau juga mendapatkan kucuran rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ontong. Berarti beliau ka'iyâ yang kita haulkan saat ini, beliau adalah orang yang tahu kepada tujuan ke mana nantinya kita akan kembali saamponna bâdâ neng è alam dhunnya ka'iyâ. Enga', alam dhunnya ka'iyâ ta' abit. Ca'èpon Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, omorra abâ' ka'iyâ antarana 60 ka 70 coma. Bâdâ sè ampon omor 60? Tè-ngatè. Polana, 60 ka 70. Sè bânnya' èpanèn. "Hasadu ummati baina sittina wa sab'in." Èpolong tang ommat, omorra antarana 60 ka 70. Kabânnya'an. Kadhâng ta' dâpa', matè. Kadhâng bâdâ sè 100 taon. Kadhâng bâdâ sè 120 taon. Bâdâ ka'iyâ? Bâdâ? Bâdâ sè ngoca' bâdâ, bâdâ sè tadâ'. Bâdâ? Ongghu-ongghu paparèng sè luar biasa dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èparèngè omor sè lanjhâng, namong jhughân apangarep dâ' ka Allah Ta'ala amal sè "Khairukum khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluh." Saghus-bhâghussa bâ'na kakabbhi ca'èpon Ghustè Rasul sè lanjhâng omorra bân amalla. Sènga', è dhunnya ka'iyâ sakejjhâ', ca'èpon Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, bâ'na tao apa sè kodhu èkasango bân bâ'na è nalèkana bâ'na saellana odi' neng è dhunnya rèya, bâ'na kodhu pinda dâ' ka sèttong alam polè. Alam sè nomor empa', alam sè kapèng empa', yakni èsebbhut kalabân barzakh. Bâdâ sè ta' matè è antarana kita? Rèng towa pon bâdâ sè sobung, Bib. Emba bâdâ sè pon mangkat ka adâ'. Bâh, budhu bâdâ kèya kaulâ, Bib. Artèna, kaonèngè sampèyan bân kaulâ marèna alam dhunnya ka'iyâ, kodhu pinda dâ' ka sèttong alam polè sè èsebbhut kalabân alam barzakh. Tong-sèttongnga sè èkaandi' bân abâ', èngghi ka'iyâ omor, manfaatkan untuk kebaikan. Ca'èpon Ghustè Rasul, pa-apa sè amanfaat kakabbhiyânna neng è dhâlem barzah, ngaropa'aghi amalla bâ'na è nalèkana neng è dhunnya. Onènga sampèyan, sambhâjâng ka'iyâ menjadi cahaya neng è dhâlem kobhur. Baca'anna Al-Qur'an menjadi cahaya di dalam kubur. Powasa bân zakat dhâddhi kanca neng è dhâlem kobhur. Èngghâna mon sampèyan bân kaulâ ta' atoro' dâ' ka Ghustè Rasul yang memiliki pengetahuan yang sempurna sè èparèng bân Allah Ta'ala, ta' sempat nyango sampèyan dâ' ka sadhâjâna napa sè èpakon bân Ghustè Rasul, ongghu kobhurrâ abâ' petteng calèmot tadâ' kancana. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Èngghâna, wajib bâdâ ka sampèyan bân kaulâ ka'iyâ pertama kali yang harus kita ketahui. Ka'iyâ ongghu-ongghu mengenal Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nèka carèta berasal dari negeri Paman Sam. Onèng negeri Paman Sam? Kamma? Hah? Negeri Paman Sam. Kamma? Amerika. Kaulâ ollè carèta ka'iyâ dâri ghuru kaulâ, Al Habib Ali bin Abu Bakar bin Syekh Abu Bakar. Habib Ali ka'iyâ ollè carèta dâri orèng sè ècarèta'aghi bân orèng yang mengalami. Nèka sanad. Kaulâ ta' rang-ngarang carèta, carèta ka'iyâ ongghuwân. Dhimèn neng è Amerika ka'iyâ, bâdâ sèttong na'-kana' ngodâ, lebur salèrana. Ghântheng na'-kana'na, bân ia juga memeluk agama Islam. Ka'iyâ tiap bâktona ta' pernah telat. Tiap bâktona ta' pernah telat. Begitu adzan, ngèdhing adzan, nèka ta' santai, pon. Ta' padâ bân bâ'-abâ'ân. Ngèdhing adzan, cokop saroko'an, rè. Kakomat jâ' ghi. Kèdhingngaghi. Pèra' èkèdhingngaghi adzan, pèra'. Bilâ pon adzan marè, komat, patè'è. Awudu'a jâ'. Bilâ dâpa' ka masjid, salam ampon imam. Ta' kacapo'. Na'-kana' ngodâ ka'iyâ, maskèya asalla dâri Amerika. Ka'iyâ mon asambhâjâng teppa' bâkto. Sabellum adzan, ampon toju' è masjid. Marè asambhâjâng sunnah bâdâ wiridanna. Marè ka'iyâ buru asambhâjâng fardhu. Bâdâ rèng binè', ka'iyâ ngabâs ka rèng lakè' ka'iyâ, èabâs terros. Bân arè kegiatannya itu dilihat, diawasi. Lebur rèng binè' ghellâ' ka'iyâ. Ma' bilâ la para' adzan, lalakè' jârèya pastè maso' ka kennengngan jârèya. Apa sè èkalako, yâ? Karna bâbinè' ka'iyâ Nasrani, bâbinè' ka'iyâ ta' padâ aghâmana. Sampè' sèttong bâkto, setelah diawasi beberapa minggu ka'iyâ, èentarè. "Wahè rèng lakè', ollè engko' akennalan ka bâ'na?" "Siyah, akennalan, Na'." Lalakè' ka'iyâ ngabâs dâ' bâbâ. Ta' èabâs robâna bâbinè' kassa' ta' èabâs, ngabâs dâ' bâbâ. Aghâmana sèngko' alarang berkenalan antara satu orang dengan yang lainnya kalau bukan muhrimnya. Padâ bânnè ka'iyâ, kan, ghi? Amin. Ca'èpon sè bâbinè' ka'iyâ, "Ma' ta' ngabâs bâ'na ka sèngko', ma' ta' hormat bâ'na, engko' sè ngajhâk bâ'na acaca, ma' ta' ngabâs matana bâ'na ka sèngko'." Ca'na sè lalakè' ghellâ' ka'iyâ, "È dâlem aghâmana sèngko' haram ngabâs bâbinè'an." Haram ngabâs bânnè muhrim. Bâbinè' ghellâ' ka'iyâ atanya, "Ca'na bâ'na ngabâs ta' ngabâs, engko' pèra' terro atanya'a ka bâ'na. Apa sè èkalako bân bâ'na bân arè? Setiap sebelum adzan, bâ'na temmo ka masjid. Nèka ta' kennal ka Islam." "Oh, adzan rowa panggilan untuk melakukan ibadah salat. Nèka è bâktona acaca ta' ngabâs." Ta' padâ bân abâ' mon akennalan. Dâri konco'na obu' ka jempol ètangalè. Èabâs. Nèka bhunten ta' ngabâs. Hidup di negara yang mayoritas agamanya adalah Nasrani, tapi ia memegang teguh keyakinannya neng è dâlem aghâmana, yakni Islam. Bâ'-abâ'ân odi' neng è naghârâ Islam. Kadhâng korang sekken neggu' neng è dâlem ajaran. Ètanya'aghi ghellâ', bâbinè' ghellâ' ka lalakè' ghellâ' ka'iyâ, Apa sè èkalako bân bâ'na? Asambhâjâng. Islam mengajarkan lima waktu untuk melakukan penyembahan kepada Allah. Asambhâjâng sèngko', asojud sèngko' dâ' ka Pangèranna sèngko' sè adhâddhiyâghi sèngko'. Karna paghi' tojjhuwânna manossa kakabbhiyânna kodhu abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon sè bâbinè' ghellâ', engko' terro ajhârâ ka bâ'na, engko' terro semma'a ka bâ'na, terro ajhârâ. Ca'èpon sè rèng lakè' ghellâ', ta' bisa. Tong-sèttongnga cara bâ'na kodhu dhâddhi muhrimma sèngko' kaadâ'. Èkabina bâ'na bân sèngko'. Enga', lalakè' sè serius ka'iyâ menghalalkan terlebih dahulu. Bânnè car-pacar. Èajhâk car-pacaran sè bâbinè' endâ'. Rèng towana èocol, "Ayo, Cong, noro' pacar, Cong." Sènga' dusana. Paghi', naudzubillah wal iyadzubillah, tanggung jawab itu kita yang akan menanggungnya. Èngghâna rèng lakè' ghellâ' ka'iyâ abâlâ, ta' bisa, bâ'na kodhu èpahalal kaadâ' bân sèngko'. Bârâmma carana? Bâ'na kodhu akabin ka sèngko'. È dâlem Islam, di dalam madhab Syafi'i, ka'iyâ manabi rèng binè' ghellâ' ka'iyâ Nasrani, ta' parlo dâ' ka bâli aslina. Karna rèng towana ka'iyâ Nasrani, èpaghâghâr dâ' ka wali hakim nyamana. Èkabin bân rèng lakè' ghellâ' ka'iyâ, karna sabâb lebur ngabâssaghi rèng lakè' ghellâ' ka'iyâ lako ibâdâ dâ' ka Allah Ta'ala. Saamponna maso' Islam, partama kalè sè èajhârraghi bânnè sambhâjâng, tarètan. Sè èajhârraghi partama bânnè powasa. Sè èajhârraghi partama ka'iyâ bânnè zakat atau haji bânnè. È nalèkana saamponna èkabin, èkacarèta, aghâma rèya èsambi bân utusanna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè anyama Baginda Rasul Muhammad bin Abdillah. Èpakennal dâ' ka Ghustè Rasul. Èpakennal dâ' ka akhlakka Ghustè Rasul. Èpakennal dâ' ka èlmona Ghustè Rasul. Èpakennal dâ' ka ibâdâna Ghustè Rasul. Setiap saat sè èpakennal ka'iyâ Ghustè Rasul. Sè èsebbhut bân sè lakè' ka'iyâ Ghustè Rasul. Ghustè Rasul, Ghustè Rasul. Sampè' rèng binè' ka'iyâ nyebbhuttaghi, "Bâ'-bâdâ'â manossa jârèya satèya rèya?" Arèya Ghustè Rasul odi' 1400 taon sè tapongkor. Mèreng Ghustè Rasul ka'iyâ pon sobung omor, molar ka'iyâ. Èsongghu sè nyambi aghâma ka'iyâ ghi' bâdâ. Ya Allah, rogina sèngko'. Arapa sèngko' maso' Islam setelah meninggalnya Baginda Rasul 1400 tahun yang lalu? Ca'èpon sè lakè', "Ta' osa kabâtèr. Mon bâ'na lakar lebur ka Ghustè Rasul, paghi'." Ca'èpon Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Al mar'u ma'a man ahab." Setiap orang akan bersama dengan orang yang dicintai. Sampèyan ka'iyâ lebur ka sèra? Mon lebur ka artis, paghi' bân artis. Sampèyan lebur ka sèra? Ka bupati, akompol bân bupati. Mangkana ma' masemma' dâ' ka ulama, ma' masemma' dâ' ka para kèyaè. Sèngghâna paghi' abâ' jhughân ollè berkat, ollè rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala karna semma' dâ' ka orèng sè aghântè Ghustè Rasul è nalèkana bâdâ neng è dhunnya ka'iyâ. Sèngghâna èpakennal dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Setiap saatnya èpakennal dâ' ka Ghustè Rasul rèng binè' ghellâ' ka'iyâ bân sè lakè'. Nè'-sakonè' Ghustè Rasul, nè'-sakonè' Ghustè Rasul. Sampè' lebur talèbât rèng binè' ghellâ' ka'iyâ ètanya'aghi, "Dâri dimma Ghustè Rasul jârèya?" "Dâri Madinah." "Apa sèngko' bisa dâteng ka Madinah?" Mara adu'a ka Allah Ta'ala, "Pola paghi' bâ'na bân sèngko', mon ta' bisa naè' haji, mungkin bisa umroh abhâreng." Bâdâ sè ampon ahajji? Alhamdulillah. Sè ghi' ta' pernah ahajji, malar moghâ dhuli ahajji. Amin. Allahumma amin. Kerrong rèng binè' ghellâ' ka'iyâ, "Terro dâpa'a sèngko'. Aku ingin mendekati pusara Baginda Rasul. Terro dâtengnga ka kobhurra Ghustè Rasul. Terro sèngko' madâpa'a apa sè bâdâ neng è dâlem atèna sèngko' rèya." Ca'èpon rèng binè' ghellâ' ka'iyâ. Subhanallah. Andi' pangaterro sè lakè' ghellâ' ka'iyâ, sè lakè' ghellâ' ka'iyâ nabung. Terro ahajjiyâ. Namong sayang, beberapa bulan sebelum pelaksanaan ibadah haji, rèng binè' ghellâ' ka'iyâ sakè'. È nalèkana sakè' ka'iyâ awasiat dâ' ka sè lakè', "Rassana sèngko' ta' abit polè." Rèng lakè' mon ollè wasiat padâ bân ka'iyâ kan pèrak. Pèrak ta' pèrak? Polana? Ibu-ibu'na onèng, ghi. Sèmpen mon andi' rahasia, jhâ' abâlâ ka sè binè'. È teppa'na sè binè' ka'iyâ sakè'. Sè lakè' ka'iyâ adântè', Saamponna ka'iyâ, aparèng onèng sè bâbinè' ghellâ'. "Mas, mon sèngko' matè, engko' andi' duwâ' pangaterro. Andi' duwâ' pangaterro. Rassana sakè'na sèngko' rèya ta' kèra abit. Engko' kodhu abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa sè èkasangowa bân sèngko'? Amal ghi' sakonè', sèngko' pèra' bân arèna bân bâ'na èpakennal dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam." Ca'èpon sè lakè', "Jhâ' kabâtèr bâ'na, Lè'. Sèngko' makennal bâ'na dâ' ka Ghustè Rasul, ollè kakabbhiyânna ibâdâ budi arè ghâmpang èkalako bân bâ'na. Bilâ bâ'na lebur ka Ghustè Rasul, maka sèngko' è bâktona mènta ka bâ'na untuk asambhâjâng, bâ'na bhâkal ghâmpang. È bâktona sèngko' acarèta Ghustè Rasul, maka bâ'na pastè ingin meniru baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jârèya sè èarep bân sèngko'. Mas, bilâ engko' matè, engko' pèra' mènta'a duwâ' parkara ka bâ'na. Duwâ' hal sè èpènta bân sèngko'. Mon sèngko' matè paghi', karna sèngko' rèya Nasrani lambâ' mola. Karna sèngko' la maso' Islam, maka kakabbhiyânna ghuyang-ghuyanna sèngko', ghellâng, kalong, sello' yang merupakan hartaku, aku serahkan kepadamu. Kala', Mas, yâ. Biyasana mon orèng Nasrani ka'iyâ èkobhur abhâreng bân jasad. Emmas sakèsa' èsabâ'. Biyasana jârèya èsabâ' neng è dâdâna sèngko'. Dina jhâ' kala' è bâktona orèng akompol kakabbhi, bilâ la malem buru kalè. Soro ka? Sè nomor duwâ', ca'èpon sè binè'. Mon sèngko' matè, soccè'è jenazana sèngko'. Pandi'i pabersè, pabâli ka orèng towana sèngko'. Ta' pa-apa engko' èkobhur dâlem kabâdâ'ân Nasrani, karna ollè ta' dhâddhi fitnah ka bâ'na budi arè. Ropana akabin, rèng towa binè'en ta' onèng, rèng towa lakè'en ta' sah kabinna. Aponapa sabâb? Karna bâbinè' ghellâ' ka'iyâ maso' Islam, è bâktona maso' Islam, pegghâ' warisan, pegghâ' parwaliyan. Ta' dumadiyân sobung omor rèng binè' ghellâ' ka'iyâ. È bâktona matè, èpandi'i. Èsoccè'è, sampon èsoccè'è, èbâghi jenazana ka'iyâ dâ' ka rèng towana. Molar rèng towana ghellâ' ka'iyâ. Tapè sè lakè' ta' acarèta, jhâ' bâbinè' ka'iyâ ampon maso', pagghun èkobhur akadhiyâ orèng angghuy petthè. Mangkèn sè èkobhur angghuy petthè, bânnè pèra' Nasrani, Beb. Matè polana, maskè matèna bânnè polana corona, èkoca' corona, gitu. Malar moghâ Allah Ta'ala jâgâ'â kita sadhâjâ. Amin. Èkobhur rèng binè' ghellâ' ka'iyâ, sè lakè' ka'iyâ hadir, nangès. Ngabâs dâ' ka jenazana sè binè'. È bâktona jenazah sè binè' ka'iyâ èkobhurâ, ka'iyâ ternyata ghellâng. Emmas-emmassa kakabbhiyânna ka'iyâ, emmas-emmasanna ka'iyâ kakabbhiyânna èsabâ' neng è dâdâ. Pas ètotop kalabân petthè, èkobhur. Ètengngènè, kobhurânna ètengngènè. Dâgghi' malem èkalèya, karna karè wasiat sè nomor duwâ', soro ngala' mas-emmas. Tengnga malem pon seppè, èbâli'i kobhurânna nyambi landhu'. Èkalè kobhurân ghellâ' ka'iyâ. Ampon ètangalè'è batu nisannya bertuliskan nama sang istri. Èkalè. Jân abit, jân abit, jân dâlem, jân dâlem. Ma' cè' dâlem. Jhâ' rèng ghellâ' rèya yang sèyang ta' patè dâlem. Èkalè polè. Subhanallah. Bâdâ jenazah ampon angghuy kafan neng è kobhurânna sè binè' ghellâ' ka'iyâ. Ta' nemmo petthè, nemmo jenazah laèn. Iyâ, bâs. Jhâ' rèng ghellâ' angghuy petthè ma' satèya temmo angghuy kafan. Nèka bânnè carèta horor. Nè yang sèyang ta' kèra tako' kèya sampèyan. Samponna ka'iyâ èbukka' lapis pertama dâri kain kafan sè èangghep binèna ghellâ' ka'iyâ. Èbukka'. Sèttong. Duwâ'. Sè kapèng tello' èbukka', roba ka'iyâ aghântè robâna rèng lakè'. Calèmot salèrana ka'iyâ, adi-kadiyâ ghi' bhuru èsèksa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah, ca'na sè lakè'. Apa sè èkalako tang binè lambâ' saèngghâna bân Allah Ta'ala èpadhâddhi padâ bân rèya? Roba èghântè dhâddhi rèng lakè', bahkan dâlem kabâdâ'ân angos, bâtteng kakabbhiyânna ka'iyâ celleng. Seddhi sè lakè' ghellâ' ka'iyâ èkala'. Sèttong kaèn kafanna ka'iyâ èkala'. Pola kalabân paghi' budi arè èghibâ'â ziarah dâ' ka Ghustè Rasul bân sèngko', pas èapora tang binè. Èsambi kafanna sèttong ka'iyâ. Ètotop polè. Seddhi sè rèng lakè' ghellâ' ka'iyâ. Di waktu pelaksanaan ibadah haji, ka'iyâ ahajji rèng lakè' ghellâ' ka'iyâ, sè èkaihram kaèn kafan, sè èkala' dâri kobhurânna sè binè. È kasalèndhâng. È bâktona apoter sakalèyan, è nalèkana tawaf. Onèng tawaf, ghi? Sè ta' onèng malar moghâ dhuliyâ atawaf. Apoter sakalèyan. Dhu kalè. È nalèkana apoter kadhu kalèna, temmo bâdâ rèng-cerrèngan. "Malèng, malèng, malèng!" Alènga. "Sapa malèng? Bâ'na?" "Engko' rè buru pertama ka Mekkah, malèng apa sèngko' rè?" "Sèngko' dâri Amerika, engko' bânnè orèng dinna'." "Apa sè èkèco' bân sèngko' ka bâ'na?" "Arèya, kaèn kafanna abâna sèngko'," ca'na orèng Mekkah. "Kaèn kafan apa? Kaèn kafan rè èkala' bân sèngko' dâri kobhurrâ binèna sèngko'. Bânnè dâri kobhurrâ abâna bâ'na. Abâna bâ'na èkobhur è dimma? È Mekkah è dinna'." Èngèr sè nuduh malèng ka'iyâ bân orèng Amerika ghellâ'. Èghibâ ka kantor polisi. "Apa buktèna jâ' kaèn kafan rè kaèn kafanna abâna bâ'na?" È paddhu ka'issa' bâdâ sulaman, èsulam. "Khassul lil wazir," khusus untuk menteri. Ropana abâna orèng Mekkah ghellâ' ka'iyâ, ka'iyâ kaèn kafan, bânnè kaèn kafan bân-sarombân, nèka andi'na menteri. Laèn bân sè matè ta' andi' pa-napa. Nèka bâdâ tandhâna. Karna ta' patè ngabâs sè orèng Amerika ghellâ', ta' bâs-abâsan ko'. Tapè rèya èkala' bân sèngko' dâri Amerika, bânnè dâri dinna'. Engko' buru dâteng, tèngghu pasporra sèngko'. Èparèksa pasporra ka'iyâ. Ta' sempat lan-jhâlânan ka'iyâ, ka'iyâ. Tapè karna dicurigai, terakhir rèng lakè' Amerika ka'iyâ ngoca', "Mon nga' rèya, bâ'na ollè ngetthok tang tanang, polana sèngko' ngèco' kaèn kafanna abâna bâ'na. Tapè kalabân syarat, kalè kobhurânna abâna bâ'na, mon pajhât èlang kaèn kafanna, ketthok tanangnga sèngko'." Èentarè kobhurânna. Kobhurânna ta' jhâu dâri Mekkah, ka'iyâ. Èkalè. Begitu èkalè, ta' patè abit, ta' patè dâlem, mereka pettè. Adhu. Orèng Mekkah ka'iyâ tadâ' sè èkobhur ngangghuy pettè. Begitu èabâs pettèna, kennal ka'iyâ. "Bâh, arèya pettèna tang binè." "Ente'," ca'na sè lalakè' ka'iyâ. "Jhâ' mokka'. Sabellunna sèngko' sè mokka'. Karna pettè rèya pettèna binèna sèngko', bânnè pettèna abâna bâ'na." Sè kaduwâ ngakowi ka'iyâ, rèng lakè' ka'iyâ ngakowi, "Jhâ' abâna sèngko' èkafani ta' èpettè." Èbukka' on-laon. Salèrana rèng binè', raddhin, talèbât raddhin, ongghu-ongghu luar biasa. Nangès rèng lakè' ghellâ' ka'iyâ. Enga' ka sè binè'. Karna ka'iyâ lakar binè'. Èabâs bâdâ emmas è dâdâna. Èkala' kakabbhiyânna mas-emmasan ghellâ' ka'iyâ, pas èbukka'. Sambi ètotop salèrana sè binè'. Arèya binèna sèngko' sè èkobhur bân sèngko' neng è Amerika. Tapè èpakalowar bân Allah Ta'ala neng è Mekkah. Abâna bâ'na lakar rèng Mekkah, tapè èkobhur neng è Mekkah, bân Allah Ta'ala èpinda ka neggerina sèngko', ka Amerika. Lerres dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Al-mar'u ma'a man ahab." Orèng ka'iyâ asareng bân orèng sè èkalebur. Mon Ghustè Rasul sè èkalebur bân sampèyan, maskè èkobhur è ka'iyâ sampèyan, èpakalowar neng è Mekkah, èpasemma' dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tapè sènga', mon sampèyan lebur ka artis Korea, sènga' kalowar neng è Korea sampèyan. Nastètè, karna lebur atè ka'iyâ pèra' untuk ditujukan kepada Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sabâb ka'iyâ pa-ponapa sè ngaropa'aghi parèntana Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kasango ibâdâna bâ'na, kasango sambhâjâng, powasa, kakabbhiyânna kasango, è bâktona èdina'aghi bân bâ'na, bâ'na ta' andi' sango è nalèkana neng è barzah budi arè. Naudzubillah, tsumma naudzubillah, karna sampèyan bân kaulâ paghi' bhâkal abâli dâ' ka sè nyamana barzah. Adâ' manossa sè bisa buru dâri sè nyamana. "Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadah, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Kabâlâ, wahai Muhammad, dâ' ka orèng-orèng sè tako' dâ' ka matè. Matè bhâkal dâteng. Ta' osa sarè'è matè, ka'iyâ ta' osa sarè'è, dâteng dhibi'. Bâdâ biyasana orèng bilâ powasaan nyarè malem. Mon matè, ta' nangghing sarè'è, dâteng dhibi'. Jhâ' ngal-mabângal ka matè. Sabâb ka'iyâ matè dâteng dâ' ka kita. Ngètek sampèyan, ka kamma'a bhâi. Ka dâlem bâto, otabâ ka dâlem kabungka'an sampèyan. Bhâkal matè, ta' kèra ta' matè. Sabâb ka'iyâ, tadâ' manossa sè bisa bebas, adâ' makhluk sè bisa bebas dâri sè nyamana kakabbhiyânna bhâkal matè bân maso' dâ' ka sè èsebbhut kalabân alam Ca'èpon Ghustè Rasul, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dhunnya rè kennengnganna bâ'na nanem kabhâghusân. Pabânnya' ibadah, pabânnya' amal. Jhâ' sampè' lopot neng è dâlem niyadhânna bâ'na angèng karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bâ'na matè neng è dâlem kabâdâ'ân ibadah, bâ'na dâlem kabâdâ'ân soccè, pantes bâ'na onto' abâli dâ' ka Allah Ta'ala, Dzat sè Maha Soccè. Bân sènga', barzah ka'iyâ jhughân èkacarèta bân Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. "Ya Rasulullah, kadhi ponapa parjhâlânan barzah?" Ca'èpon Ghustè Rasul, neng è dâlem riwayatta Tawus bin Kaisan, pèttong arè partama parjhâlânan neng è dâlem barzah, ongghu-ongghu marèngès. Marè? Partajâ ta' partajâ? Sè ta' partajâ rassa'aghi dhibi'. Ngèrèng mon mangkadhâ kaadâ'. Ghustè Rasul ampon acarèta ka'iyâ. Pèttong arè partama, riwayat Tawus bin Kaisan. Ca'èpon Tawus bin Kaisan, ongghu parjhâlânan manossa neng è barzah, saellana matè abâ', maka bâdâ parjhâlânan barzah. Parjhâlânan barzah rèya pèttong arè partama nako'è, maka manossa ongghu-ongghu parlo dâ' ka sè nyamana sadâka. Parlo dâ' ka ulama kita ka'iyâ hebat, tar. Ulama-ulama ahlu sunnah ka'iyâ pènter, kèyaè-kèyaè lambâ' ka'iyâ pènter, saèngghâna èpabâdâ sè nyamana tahlil. Ghâbây napa tahlilan? Untuk nolong orèng sè bâdâ neng è dâlem, karna tadâ' manossa sè cokop amalla, pastè kodhu èbhânto bân sè "Laulal ahya'," mon ta' karna sè odi', "la halakatil amwat," ca'èpon Ghustè Rasul. Mon ta' karna sè odi', calaka' sè matè. Aponapa, ya Rasulullah? Korang amalla. Pèttong arè partama ka'iyâ luar biasa parjhâlânanna manossa neng è alam ghellâ' ka'iyâ, maka setiap mereka yang akan mengalami perjalanan ka'iyâ, ongghu-ongghu tako'a sampèyan karna bânnya'na rintangan neng è dâlem parjhâlânan ka'iyâ. Èkacarèta bân Tawus bin Kaisan, ngèrèng oladhâghi jhughân manabi sampèyan orèng sè muthala'ah neng è dâlem kètab, bâca sèttong kètab sè ètolès bân Imam Asy-Sya'rani, Tanbihul Mughtarrin. Sufyan Ats-Tsauri pernah adhâbu, "Pèttong arè partama neng è alam barzah ongghu-ongghu nako'è. Kajhâbhâna orèng-orèng sè èkaridhâi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna ongghu-ongghu cinta dâ' ka Ghustè Rasul, neng è malem partama langsung èsambut bân Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam." Sèra sè nyambhudhâ abâ' paghi' è nalèkana abâ' matè? Mon korang shalawatta, mon korang ibadana, mungkinkah baginda Rasul datang kepada kita? Tong-sèttongnga sè èarep bân abâ'. Ketika kita meninggal dunia, maka songghuna abâ' apangarep sè pertama kali menyambut kita adalah baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah, kantos baginda Rasul nèka onèng paponapa kadhâddhiyân paghi' è bâktona manossa dibangkitkan dari kubur, baginda Rasul jhughân acarèta. Tao abâ'na, ongghu-ongghu manossa setiap kali dibangkitkan dari dalam kubur, arèya acem-macem robâna. Acem-macem robâ. Nèka carètana Ghustè Rasul dâri alam arwah tadi, sampè' abâli dâ' ka Allah Ta'ala onèng Ghustè Rasul. Tong bâkto Mu'adz bin Jabal atanya ka Ghustè Rasul, "Ya Rasulullah, kaulâ ngoladhi neng è dâlem Al-Qur'anul Karim." Maos ayat neng è dâlem Al-Qur'anul Karim, "Yauma yunfakhu fis suri fata'tuna afwaja." Hari di mana ditiupnya sangkakala, ditiup trompet, kemudian manusia datang menghadap kepada Allah dengan berkelompok-kelompok. Paghi' manossa ka'iyâ ngadhep dâ' ka Allah Ta'ala akelompok-kelompok. Sè noro' partai nèka akompol bân partaiya. Nyambiyâ partai ka sampèyan. Mangkana mon sampèyan andi' ghuru, toro'è ghuru. Mon sampèyan aghuru dâ' ka sèttong kèyaè, tegghu' ghuruna ka'iyâ. Karna ka'iyâ paghi' setiap kita akan berkelompok. Manabi sampèyan andi' sèttong ghuru sè musalsal sanadda dâ' ka Ghustè Rasul, asambhung sanadda dâ' ka Ghustè Rasul, maka ghuruna kita ka'iyâ bâdâ neng è bingkèngnga Ghustè Rasul, abâ' bâdâ neng è bingkèngnga ghuru, noro' lampana Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. È bâktona Mu'adz bin Jabal atanya padâ bân ka'iyâ, "Ya Rasulullah, ashtata, ponapa berkelompok-kelompok ka'iyâ?" Ghustè Rasul ka'iyâ, "Wa qad sa'alta amran adziman ya Mu'adz, bâ'na atanya parkara sè agung, wae. Apa bâ'na atanya dâ' ka sèngko' sèttong parkara sè berrâ'?" Wahai Mu'adz, tao bâ'na paghi' ommaddhâ sèngko' èghiring nojjhu dâ' ka Allah Ta'ala. "Yuhsyaru ummati asyara asnafin." 10 kelompok dhâri ommaddhâ sèngko' bân Allah Ta'ala dipisahkan. "Wa qad mayyazahullahu an jama'atil muslimin." Èpèsa ommaddhâ sèngko' dhâri kaum muslimin. Ta' maso' ka rèng muslim polè. Bâdâ kelompok dhâri ommaddhâ Ghustè Rasul, ka'iyâ èpèsa dhâri kaum muslimin. "Yuhsyaru asyratu asnafin min ummati ashtata." Akan digiring 10 kelompok manusia dhâri ommaddhâ sèngko', tapè bân Allah Ta'ala, "Wa qad mayyazahumullahu an jama'atil muslimin." Èpapèsa dhâri kaum muslimin. "Ya Rasulullah, orèng ghellâ' ka'iyâ beriman kepadamu, iman dâ' ka sèngko', tapè kalakowanna ta' padâ bân orèng è antarana, è antarana." Bâdâ orèng, ca'èpon Ghustè Rasul, è nalèkana odi' lambâ' mengadu domba tetangganya. Tè-ngatè, kaè. Ègosip. Karè ka'iyâ lakowanna bâbinè'an, Bu-ibu. Jhâ' sala'aghi. Mangkana tadâ' colo' la, colo' bi, anapa polana? Mon ètanya'aghi, bânnya' jawabanna. Empèyan atanya ka bapa'-bapa' kaè. "Dhâri dimma, Pa'?" "Dhâri bârung." "Anu apa, Pa'?" "Mellè roko'." Sèttong jawabanna. Atanya empèyan bapa'-bapa' ka ibu. "Dhâri dimma, Bu'?" "Dhâri pasar." "Wuh, larang kakabbhi satèya dissa'. Arowa bhâbâng naè', cabbhi naè', rèya lanjhâng sè èkacarèta." Empèyan atanya sèttong, sè èjâwâb 27. Terakhir jawabanna napa? "Ghâruwa sè ajhuwâl cabbhi, ca'na selingkuh, ghâruwa." Bânnya'. Jhâ' sè ètanya'aghi dhâri ka'emma pèra' dhâri pasar pon cokop. Lanjhâng. Ka'iyâ ta' kèngèng. Sènga' rèng-orèng padâ bân ka'iyâ, ca'èpon Ghustè Rasul, èpajâgâ dhâri barzah, dibangkitkan dari kuburnya, ka'iyâ salèrana ampon aobâ. Bâdâ sè nyebbhuttaghi padâ bân patè', bâdâ sè nyebbhuttaghi padâ bân bâbi. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Ta' parcajâ ka Ghustè Rasul. Dhâri alam pertama Ghustè Rasul ampon acarèta. Bâdâ polè manossa sè paghi', ca'èpon Ghustè Rasul, dibangkitkan, padahal neng è dhunnya lambâ' samporna bhâdhân ka'iyâ. Tapè è nalèkana dibangkitkan dhâri kubur, adâ' tanangnga, adâ' sokona. Pèra' karè bhâdhânna malolo. "Aponapa, ya Rasulullah?" "Lambâ' mola è nalèkana bâdâ neng è dhunnya adhâlimi tatangghâna." Onèng adhâlimi tatangghâna? Nyakè'è ka tatangghâna. Ca'èpon Imam Abu Hanifah nyebbhuttaghi, nyakè'è tatangghâ è antarana palèng kènè'na. Nyakè'è tatangghâ è nalèkana cucuran atap, aèng sè toron ka'issa' ompamana ojhân, ghâgghâr ka tanèyanna tatangghâ, ka'issa' dhâlim sampèyan bân kaulâ. Mangkana nastètè mon aghâbây bengko. Mon mèpèt empon jhâ' paghâgghâr ka. Mon sampèyan andi' bhungkana pao otabâ bhungka'an sè bâdâ hasèlla ka'iyâ, ondhung dâ' ka tatangghâ ka'iyâ, mènta ridhâ'ân sampèyan. Karna sè nyapoè abâ'na. Tatangghâ kèya sè èkaondhungè ghellâ' ka'iyâ mènta ridhâ'ân sampèyan. Paridhâ kaulâ ghi'-dhâggi'ân mon bâdâ buwâna kaulâ mènta ajhughân. Èngghi ridhâ kaulâ, ta' dumadiyân èpolong kakabbhi. Kè atè sampèyan, akhèrra atokar. Na'udzubillah wal iyadzu billah. Malar moghâ Allah Ta'ala masalamet kita. Hadirin hadirat, ikhwan akhwat sè èmoljâ'aghi sareng Allah, maka parjhâlânan odi' ka'iyâ sadhâjâna ampon èkacarèta bân Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ontong ongghu ontong, orèng sè andi' èlmo, ngamallaghi èlmona, bânnya' ibadana, nyambi manossa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabâli manossa-manossa dâ' ka Allah Ta'ala, orèng padâ bân ka'iyâ paghi' asareng para nabbhi. Apareng, asareng dengan mereka orang-orang yang jihad fi sabilillah, orèng sè matè neng è dâlem syuhada, mereka bersama orang-orang saleh, mereka bersama barisan para nabi. Akadhiyâ ghuru kita sè arè mangkèn ka'iyâ kita hol, kan? Mereka mengajarkan kepada kita tentang Islam, makennal abâ' dâ' ka ibadah, makennal abâ' dâ' ka Allah Ta'ala, makennal abâ' dâ' ka Ghustè Rasul. Orèng-orèng padâ bân ka'iyâ paghi' fi sufufil awwalat, mereka berada di saf-saf pertama dengan para nabi, para siddiqin, syuhada, dan mereka bersama orang-orang saleh, bersama baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sabâb ka'iyâ, manabi sampèyan nyangowa, nyangowa paghi' è nalèkana abâli dâ' ka Allah Ta'ala, pabânnya' salawat dan jangan tinggalkan pa-ponapa sè ngaropa'aghi kawâjibhânna abâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah, ongghuna Dâri parjhâlânan awal sampè' ka akhèr, dâri manossa ka'iyâ abâli dâ' ka Allah Ta'ala, bânnya' carèta sè èketthok bân kaulâ. Mohal rassana èkacarèta neng è dâlem saarè. Karna lanjhângnga parjhâlânanna manossa nojjhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala berdasarkan riwayat sè èkacarèta bân Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat. Palèng bhuntenna abâ' andi' ghâmbhârân, lambâ' mola abâ' ka'iyâ bâdâ neng è alam arwah, kantos pagghi' abâ' kodhu maso' dâ' ka alam barzah, kantos abâli dâ' ka Allah Ta'ala, abâ' onèng ghâmbhârânna odi'na abâ', abâ' onèng tojjhuwânna abâ', saèngghâna pagghi' è nalèkana abâli dâ' ka Allah Ta'ala, kita mendapatkan rahmat Allah, ollè syafa'atèpon Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah, ongghu lanjhâng parjhâlânanna manossa ka'iyâ, dhunnya bânnè kennengnganna abâ' untuk selamanya. Namong saamponna ka'iyâ sampèyan bân kaulâ kodhu safar, kodhu ajhâlân polè, abâli dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadar jhâ' nompo' harta. Jangan menumpuk segala sesuatu yang tidak ada gunanya è nalèkana bâdâ neng è dhunnya, namong sambi sampèyan pa-ponapa sè èkaparlo, pagghi' è nalèkana abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'iyâ manossa sè cerdas, manossa sè pènter. Malar moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è karèna omorra abâ' ka'iyâ, Allah memberikan kepada kita hidayah untuk mengamalkan sadhâjâna napa yang merupakan ajaran Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Èngghâna budi arè èpakompol abâ' bân Ghustè Rasul, tambâi shalawatta abâ', saèngghâna abâ' pagghi' budi arè èpakompol bân Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah, sakonè' dâri pamator bhâdhân kaulâ ka'iyâ, nyo'ona sapora sè sarajâ-rajâna. Wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.